Nungshithoidi ikaiman kiduna magi kada changkre. Lembana. Anai yaudaba natra indomcha. Yaude. Nangbo muka changkidoiro. O indomcha. Tabakaruba magi tholakpane. Nungshithoido ogjikta sida leirambadaine. Magi kada leiramgani. Chango. O indomcha. Nungsithoi pamungda pamduna kapli mapukning nungshina famduna leiri. Nungshiraba khonjel amana kaurai. Nungsithoi. Lembana nungsithoi haina kaurakpadada nungsithoi gi thamoida braja tabagumna thokle. Kapli khumlai. Khungangdai khoi lehori haibase kaigi kauribano. Ngasidi laaidana. Kapkanuse. Luraba misna anidagi tarakliba mamal yamlaba Artha Leine Daithokpiro haibagum, Tarakliba, Amitra Gumba Piadubu, Lembana Daithokpi. Nungsithoina. I have Lako, Chaga Lolukige. Lolurano, Ayasai Baudang Chalukige, Alagata age. Changdi Changoko. Upai Lake Traba Lemba, Lamang Naraba Lambuiba Magum, Lemba Lamhanga Madalae. Lamhang Adubu Ubada, Lemba Kitamoida Nusi Pom Horakle. Matamama da sitkiba nungshit adu ngasi susitlamli. Mahausagi phazaba adushu adumak leiramli. Lamhang adusu lamhang amagum adumak leiramli. Adubu matamana lembagi thamoidagi kanabu nohuduna pukriba. Khiptuna ihang-hangna leiriba atiyada ningamdana lepa leitana sintharage haibagum tarakliba mitki piyaduna. Atiyadubu mayek sengna ubadi fangjaramde. Nakandagi sumhatliba nami bagi nungshit mana teituk piki lembagi mitki pi. Kanjarui Sanalei manakta leiriboy urak imitta Sanalei momon minok. Ningshin lai haukrabawari pumnamak. Ayuk angan bagi matamni. Cycle gi lamjen tanabagum, mina hankrani matagum, lemba cycle adu kanna thauduna, sangom yonba lai. Thambal hoi gi yum hek yaubaga, stain yaudraba cycle adu, khamboi khamdaboi tauduna, makutta plastic na yomlaba, sangom ama ani paiduna, iping na changlai. Lemba na machinda murum sole. Cycle nena sangari hik maladana. Gate adu hangtoktuna changakpada ayakpa khonjel amatai. Ayoma, sireda. Ayo. Lemba mamit adu koi leiduna yengi. Nakanda yenglubada nupi ama taduna leirami. Lemba na Sanalaibu hogot ki haiduna makut anina Sanalaibu konkhat ke hek tawbaga. Lemba ki khajaida Sanalai gi tanawrabi kutsa aduna tharai. Lemba haifam tawfam khangdana makut namana mamaya dunanduna sugatuna leptuna lay makut nama madana sangomadu supairi Sanalaina ayo namito udro ayo ma khwangati Lemba da nungaitana kupang tarai kaygino aina kaydawrage Sanalaina makatarai nang naget sa ilay na tro Nang nailagpada Turi nine, ay nakaidagrage kaina, nasaktuga. Tangang labi chimbal dagi tolak liba, wahay singa dudi tade lemba. Sanalei gi, pajabagi lamba laitrabi sakta madutabu yengduna leiri. Charagi haibagi matagum yenglak liba, murap tauraba mishna anini. Ugat piro matagum maning tam na tarak liba, Sanalei gi samlang ni. Sanalei na, oy, kaino yengido. Sanalei na ngang bada tade lemba. Amok hana uba fanglaroy matagum. Sanalei damun na yengduna lay. Thambal sa tolak to na. Lemba, sangom purabo. Se lauro. Lemba, ma Sanalei ni, Imphal dagi ni, aikoy ni nigi machanupi ni, aikoy da numit karani lay ni na lakpa ni. Oh,
Nungaibane, layo. Thambal na hairei. Phare dudi, changage ko lemba. Thambal ga Sanalei ga du imung da changki. Sanalei di makong sekli changki. Sanalei gi matau du ubada lemba na noksilui. Sanalei na mamit pay na lemba da yenglami. Torak tu na cycle adu hugat tu na thau du na lai. Cycle thau na machinda kari no pangang dangangi. Lemba na murum so laga. Mo impal nu pise masakti haipet phajaibu kondadi tumde. Sanalei ming phaudi aigi mingsiga yam chanare. Lemba khungang asida yam chamna ingaw na leijaba pakhang machani. Imungi leita laira yengduna ayuk khudingi sangom yonba chachari. Imung da changlaklaba matung thambal na chaloli chakumda Sanalei na morada famduna sugatuna makhong adu amuk konsin amuk tingtok magi mataududa thambal khangnong noktorai. Makut namana yet thangba khong aduda khongdu hektek labagum pairi. Makut namana joina tarakli basamlang adubu haigatli. Sanalei du thambal da yenglaga. Kaino nangna pangnota nokli dubo mina nari kansida. Thambal du nokladuna lemba na kyam kana inturamage. Sanalei du sugatuna murum soli. Lemba. Nakhongdo kay tawdaba natro. Tawde. Madugi mido kaya jugo charamdaw mandi. Mamay hek adana. Sanalei khunggang da mabu khangdaba mi leitabane. Yam chamba mini. Lai shuda thawayam yawbane. Imungi leita lairagi damak ma ayu kudingi sangom yoline. Mayumda angang karasu tuition tawbane. Sanalei du ngahak wakhal khali. Ado kainumta haige thamba. Hoi hayo. Sanalei du ikaina. Masagi do aina soibane. Mana ai intubana tiye. Aidi tofam khangdadana khupak na su thakri. Ngami heibe manangso. Lemba na budi kaishu khalamoy. Hauzikta yam ikairi. Sangom yeluraba matung lemba thongal dagi cycle du induna makut namana oi thangba khajai na nanduna changlai. Cycle du sangoi da inkat laga dari da famduna lei. Khajai da makut na nanduna lepi. Bem na thoklakduna nayai halabo. Wangang kino yam sari ko khajai se. Kaino sari bo kaino na kut namana khajai du nali dubo. Koina chiklak bro. Lemba na nokladuna. Koina chikpadi yam nai. Ado sidinade. Mai gaze tot lautok pamale. Bem na mabunggi wahai duda. As khangjadrida. De aina hai du kaino. Amta tumin layo. Chango chalo. Nushide. Bem changkraba matung Sanalei gi fajarabi ningthirabi maithong adubu mitta sangsang na uri. Nungthilgi matamni thambal su thabak ama chathoki. Sanalei du khongang adubu koina chatuna yengningi. Adubu thambal di leite. Sanalei na manida. Nene ay asai phawdang thouge. Ibema thambal di leisu leitana nathanta to kinuko. Yani da nene sum thouge. Thuna anjilake. Yam lapna de jakinuko. Hoi nene. Sanalei khungangi phajaba singadu yengduna lai. Masak khangdaba miyoi ani Sanalei gi lambi buthatle. Sanalei du khangbaga kibaga pulame. Naubana. Masayam phajai ko kaidano. Koina sidana. Mamanaba amana. Aikoi shwaidagi di mande. Naubana amu hairei. Dress kadi amukta uzadrine. Saksidi phajai he saita. Thamoi jar hai he. Sanalei na tapna khumlai. Ai khungang sidagi natte. Ai gi lambi thadokpiyo. Ai chatke. Naubana thatladuna. Ngai khone. Wari ngai sanase. Sanalei na kina leptuna leiriba lambi adomda lembadu cycle thauduna lai.
Lemba ubada Sanalei haraujay. Adubu lembadi cycle kamlamdana thauduna chatkre. Sanaleina lemba haiduna khara kantakna kawe. Tadraba mali khanduna Sanalei mamayadu luktaduna lay. Thauduna chatkraba cycle adu amuk Sanalei gi manakta thaujilai. Nauba, noidi sida kaidawriba. Nisa khairiro. Lemba na karimnaraga hairakpani. Lemba haina kauraklibadu kanano haibadi khangkhide lemba. Adubu nakanda onthoktuna yenglubada thambal hoigi geta kupakna thabirakiba phajarabi saktam adubu irambaduda ingangakna yengduna lay. Cycle dusu stand yaudabani khamboi khamdaboi tuboi tudaboi tauri. Lemba na sauraduna. Nauba, kaino noina taurise. Chalo yare. Yam yengde. Sigumba chakhataba thabak se tawgano. Nauba sukumla Era, lemba. Wangang bada chumna ngango. Aina tawning ba tawgani. Nangina thawkai lege. Lemba du sauraduna. Nauba, ay saurakani. Wa makatarakano. Chalo, nasakto yiningde. Nauba ki mamit aniduna lemba da sauna yinglamlaga chatki. Lemba di ita thazadana Sanalei na kaurakpaduda harauba na masado thumalle. Lemba tawfam khangdana cycle gi mandiladu kingduna sanai. Mandilagi makol adu tabada Sanalei khangi. Sanalei na khangba du uraga lemba su khangi. Amana amabu yengnaduna momo noknai lemba du cycle adu inboi thawboi tawduna. Yumda phajana layo. Mi pataba yam laibane. Wahay ase hairamlaga lemba chatke tawi. Adubu ngaiko haibagum Sanalei na lemba bu kaujay. Lemba. Thawramba cycle du khanglep lepi. Maningda handuna Sanalei gi manakta lepi. Lemba na tapna. Kay haige Sanalei. Lemba na Sanalei haina kaurakpa du taraga Sanalei matanta haraujay. Lemba na makatana. Sanalei. Mingsibu chumlibra. Chummi. Ado. Kari. Sanalei du mamay non thaduna. Ngasay, ay nagkupang na thakibado. Saunu ko. Ay lankre. Lemba sukumla ay nalan bane. Ay na ipingping na janglakpado. Ada soyki bane. Ado, kupagdo din na Sanalei na nungay tanakumla Haujik siya naribra. Mapok asimagi nagadaba mali. Ay gyan tadre. Lemba du maray tatli-tatli tawduna. Nadre da. Pare, nadre. Kupang makagtubo. Ado, waraw nuko. Pare, ay jalage. Chalo. Sanalei du yumda halagi kando na chat pahawi. Lemba sumayumda chatlagi haiduna cycle thaw bahawi. Chatlambadagi lepladuna. Sanalei tungdo onthoktuna cycle thawduna chatliba lembada momon minog ammaga loina na yengjay. Mikup kharagi tungda lemba su thawramba cycle adugi mamang cycle adubu yetki khongaduna break oiraduna cycle adubu khami. Tung onthoktuna Sanalei da nungshi hairagi matagum yengjay. Numidangi matamni Sanalei ga tambalga wari sanari. Tambal, kainomta hangine. Hango kaino. Lemba da, asing baishu yam parame, yam na su chamme. Tambal du ingangak na. Nang maga thingnarabo. Sanalei na thoki bapumba tambal da tammi. Tambal na kumla Matung da ayaw di thounu ko. Hoy ba. Ngasidi Wakhal se kaino may taw-taw Yam nungay, yam haraw Kay gino haishiba, nang di no pa nahasukang nadaday ne. Sanalei du nuklado na kumla Kang na de, noy gi kunggang sidagi ama paraga pukradoy ni. Ngambire day bema. Ado, misak tubo kanano ba? Sanalei na tap na. Lay, ama. Kangjadre da. Tumme ko ay nang supotaro mangda ujaro. Lembagi icham-cham jaba mataw
Lanjadraba matau wangang sangang aduda Sanalei gi thamoida lembagi damak nungsi yening hulare. Chumna hip amuk chep chimbalda mamon minok tawna. Yet ki khut adubu amuk tingthoktuna munna yengi. Amuk sunoe. Somdana lembana bembu tumnaba haiduna sumbiri. Mabungi tampakta munkangnaduna nungshiraba matau amaga loinana tumnaba themli. Bemdu uiri tawna wa suboi sudaboy. Dayay. Lemba taraduna. Dayay tayi, kay tawrage. Ay, dayay ki tampakta dum tungge ko. Lemba nokladuna. Tumo. Hum haina, lemba na macho bembu sumbiri. Bem tum thakri he khangbaga. Fajana mafam jana tumhanduna lemba sutum na basem sari. Hangdoktuna leiriba kagi thongna adubu lonsinge tawi. Adubu phajabagi mapa leitrabi miyoiba pumnamaki thamoibu huba ngamlibi ningtirabi maning tamna thokliba thajamabu lemba mitpham hongdana yengjari. Uribadi thamagi phajaba adubu nate. Machinda karino murum soli lemba Sanalei buni mana soliba matanta amung noe. Thokliba thadubu amuka yengduna Makut anina lonsin gi tawramba thongnaw adugi nakananida pairi. Ningsing lai Sanalei gi tangang labi chimbalna sugatladuna hairakiba wahi sing adubu matanta amu khangnong nokthorei. Ayuk angan bagi matamni mahausa lemba yum matang sangom piri cycle adugi stain aduna sorok lambi adubu tabagi makhol thokna. Thambal hoigi yum yaure. Lembadi thambal hoigi gate hek yaubaga cycle dagi kumthadana gate aduda munna yengtuna lei. Karibuno lemba na yengliba. Gate mamang aduda Sanaleina yam wana lembabu lakpa ngairamlibani ayu angan badagi. Sanalei du sausinaduna. Kara ngan lau yadro. Chadak patheng krabo. Ngandi ngalibanida. Sanalei du tapna kumlae. Nangna purakliba sangom sinalon macha thaaga ay puktan gadaba nate. Saktam amakak ngairibani. Lemba ipang na. Saktam kauba anoba sangom yun ba mi ama sulayrabo. Sanalei du saurap tawna. Nungsidejo. Sanalei na mikup ama anigi mamangda haikiba. Nungsidejo haiba wahai du tabada lemba ngakpagi kham thengkre. Karisu kantadana ikai kipum na makautoktuna. Marau leiraba wa adu Sanalei gi chimbaldagi thoki. Selakliba hapen, yelakliba koyet. Makut namana cycle adubu pairi. Mit anidu Sanalei da paukhong ama chanbagum yengjari. Gate mamang aduda Sanalei ikaiduna. Nakan da amuk yeng, hanglaba atiyada amuk yeng. Khanghaudana makoy ani makhange. Lembagi cycle tabagi makholni. Nungsi haibagum momon minong lamlaga. Sanalei yumda changki. Lembasu nokmi cycle thauduna mayumda halae. Ayuki pung 4 muk taraba matamni. Lemba hoigi thonggalda kanagumbi ama changlae. Isai ngangduna mangoldari hek yaubaga lembagi nakanda famthai. Lembana. Saktibe nang laidana. Nungsitoy sugatladuna. Laini kaino indom jahoidi. Lembana makata na hairei. Laibane. Ado nangbu kaidoba lakpano. Chak thongba laini. Ngasidi ichal na thongba chak chataredana. Lembana ichal haina kaurakpaduda nungsitoy nungaijade. Nungsitoy na makata na. Ay nang ginajal nate. Amuhan na kaurakano. Lemba du nokladuna kumlae. Adudi kay kaudoiba. Nangdi ay naijamak ni kalibane. Nungsitoy du pairap tawna. Nungsidum ko. Ichal kaina. Ay chak thongrage.